fine, girl. How are you doing? I'm fine, thank you. No thanks. Where are you going to? Sho guy, how where I dey go take concern you now? Wetin be your own? Abeg shift. Take it easy, we aren't fighting. Na you sabi. That one na your own cup of tea. Abeg. I see road. Wow. That's so rude of you. You don't even know who I am or what I want. You couldn't just at least be nice. Guy, free me now. You know me before? Abi dem send you come meet me this morning? Abeg leave me, I get where I dey go. Which kind nonsense be this one now? Why you dey trouble my life? Dem do you? That's okay, I'm leaving. Have a nice day. You too have a nice day. Have a better day. In fact, if you like, have a bad day join am. Na you sabi? Nonsense. You for no go now. You for come stay. Imagine. I dey here dey wait for bus, make my bus come. I don dey late for my job interview. Come here, come dey tell me, "Fine girl, how are you doing?" Na fine girl I wan chop? Eh? See, Jew, I don dey find job all this while. I don get job now, dem call me for interview. Make I for start work so that I go see money to pay my house rent. Make my landlord no throw me outside. Come here dey tell me say, "Fine girl, how are you?" When your mate don reach work this morning, dem come dey find woman for bus stop. Yeye dey smell. So this is how I end up embarrassing myself this morning. Why are you complaining, my friend? Because I remember telling you not to go meet her. How could you stoop so low? Have you forgotten who you are? A son of the greatest politician in this country. A CEO of a well-known company. I still can't believe you stepped down from your limousine just to approach a lady on the bus stop. Come on, don't be like that. She is a human being just like you and I. Meeting her up is not a big deal. Well, that's not the case. Her face looks familiar. She looks exactly like the lady who is coming to an interview in my company today. I saw her passport picture on her CV. Moreover, she is running out of time. I wanted to give her a ride, that's all. What? Give her a ride together with us right here? And is something wrong with that? Yes, of course, is a big deal, but thank God that didn't work out for you. I would have passed out. Oh, really? Guy, you go still pass out someday, it's just a matter of time, okay? I can't believe this. The train empty sef. Eh? If I know say that bus no go come on time, I for don go enter train since. Eh? I don almost late for my interview. God abeg o. As I dey here so, I need this job like this, eh? Na garri na I soak yesterday. Na garri na I soak day before yesterday. I no fit soak garri again today o. I no fit. I need this job. I need this job. I don tire to drink garri. I don tire. Good morning, madam. How may I help you? Good morning, sir. My name is Lizzie James. I'm here for my job interview, sir. That's okay. You are welcome. At what time is your appointment, ma? Yeah, it's 9 a.m., sir. But I'm sorry, I'm a bit late. I was having a problem with transportation to get here. I'm so sorry about that. Okay. Well, I'm sorry about the delay in getting here, but the truth is that the person that was supposed to have the interview with you just leave for another meeting because you didn't show up. I'm sorry, you have to go now. What? Oh my God. Sir, please, you can't do this to me. I came from a very, very far place. I live far. I woke up very early this morning to prepare for this interview. I really need this job. Please, can you do something to help me? I wish I could help. You really have to go. I am busy right now. Chi m o, chai, my village people. Hey, my village people don follow me come here o. Hey, me wey I wake up early momo like this, early momo like this, don baff say make I come collect this job. See how village people take follow me come here. Ah, Wetin I go do now? Eh? Ah, wetin dey even pain me now be say I no even get transport to go back. Hi! See wahala. God. Baba God, you dey for heaven dey watch me like this so. Ah. Good morning, sir. Good morning, Victoria. How are you doing? Very well, thank you, sir. You sent for me, sir. Right. Please get me the file of the lady that was interviewed this morning. She wasn't interviewed, sir. She came very late and the department was already holding a meeting at that time. Is it? Yes, sir. That's okay, you may leave. Thank you, sir. Women. This is exactly how most women lose opportunities. I guess she didn't know who was talking with her.